Tarih sahnesinde bazı isimler vardır ki, yalnızca kendi çağlarının değil, tüm insanlığın hafızasında birer efsane olarak yaşar. Hektor, işte o isimlerden biri. Truva Savaşı'nın kızıl tozları arasında dimdik duran, kılıcını yalnız düşmana değil, kaderin acımasız yazgısına karşı da sallayan adam. Hektor, Truva kralı Priamos ile kraliçe Hekabe'nin oğluydu. Tahta varis değildi. Çünkü abisi Paris, tahtın doğal sahibiydi. Ama savaş meydanı, işte orası onun tahtıydı. Ordunun başkomutanı olarak Truva surlarının son savunma hattıydı. Onun için savaş, sadece zafer kazanmak değil, halkını korumaktı. Zira Hektor, şehrini ve ailesini, kendi canından çok severdi. Hektor, savaş meydanında cesaretin, şehir surlarında sorumluluğun, evinde ise sevgi ve sadakatin vücut bulmuş haliydi. O, sadece Truva'nın başkomutanı değil, bir babanın, bir eşin, bir evladın nasıl kahraman olabileceğinin simgesiydi. Bugün, destanların altın sayfalarında parlayan bu asil savaşçının hikayesine, yani Truva'nın koruyucu kalkanına, Hektor'a doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Mitolojiye göre her şey, Paris'in Sparta kraliçesi Helen'i kaçırmasıyla başladı. Bu olay Yunan şehir devletlerini birleşmeye zorladı ve 10 yıl sürecek büyük savaşın kıvılcımı oldu. Şimdi gelin en başından, savaşın öncesinden, aile meselelerinden başlayalım. Hektor, Truva kralı Priamos ve kraliçe Hekabe'nin en büyük oğluydu ve aslında Truva tahtının varisiydi. Ancak bazı kaynaklar, Hektor'un aslında Priamos'un oğlu olmadığını, Hekabe ile ilişkisi olan Apollon'un oğlu olduğunu iddia eder. Hektor'un birçok kardeşi vardı ve Homeros'a göre Priamos'un ilk eşi Hekabe'den 50 oğlu ve 12 kızı, ayrıca birkaç tane daha eşi ve cariyesi vardı. Bazı antik yazarlar, Priamos'un çocuklarını sıralarken Hektor'un dışında Paris'e özellikle vurgu yapar. Afrodit'in gözdesi olan bu yakışıklı ancak pervasız kahraman, Spartalı Helen'i kaçırarak nihayetinde Truva Savaşı'nı ateşlemiştir. Diğer önemli kardeşleri arasında cesur bir savaşçı olan Deipobus ve Priamos'un çocuklarının en küçüğü olan ve ölümü Truva'nın kaderini belirleyen Troilus yer alır. Hekabe ve Priamos'un en küçük kızı olan Polyxena ise, Achilleus'un mezarının dibinde kurban edilmiştir. Diğer önemli figürler, Priamos'un ikiz çocukları, Kassandra ve Helenus'tur. İkizlerden Kassandra, kehanet yeteneğine sahipti. Ancak Apollon, kimsenin onun kehanetlerine inanmaması için onu lanetledi. Hektor'un önemli olarak bahsettiğimiz çok sayıda kardeş ve ebeveyninin yanı sıra, aile üyeleri de önemli mitolojik karakterlerdendir. Bunlar, sevgili eşi Andromake ve oğulları Prens Astyanax'tı. Eşi Andromake, Anadoluluydu. Kilikya prensesiydi. Homeros'a göre erdemli kadın niteliklerini temsil eden ideal bir eşti. Hektor, Truva kuvvetleri arasında en cesur ve en büyük savaşçı ve parlak bir asker olarak kabul edilirdi. Ancak, olağanüstü nitelikleri, cesareti veya savaş becerileri değil, görev bilinci ve asaletiydi. Daha korkak ve kararsız kardeşi Paris'in tam aksine, Hektor ideal bir lider olarak tasvir edilirdi. Tüm zorluklara ve başarısızlık olasılığına rağmen kendini, ailesini ve şehrini korumaya adamıştı. Truva Savaşı'nın öncesine geldiğimizde, Hektor'u Truva Savaşı'ndaki diğer birçok kahramandan ayıran önemli farkın, savaş alanında şan ve şöhretten ziyade barışı hedeflemesi olduğunu söylemeliyiz. Hektor, özverili ve asil bir liderin ideallerini temsil ediyordu. Orta Çağ Avrupa'sında, onur ve şövalyelik değerlerini temsil eden 9 tarihi ve efsanevi figürden oluşan 9 değerliler arasında yer alıyordu. Kardeşi Paris kadar yakışıklı olmasa da Hektor, asil yüz hatlarına, kıvırcık siyah saçlara ve bakımlı sakallara sahip, çekici ve sarışın bir adam olarak tasvir edilmiştir. Bazı yazarlar, Hektor'un hafif peltek konuştuğunu, kalın bir sese, sert ama nazik bir ruha sahip olduğunu iddia etmiştir.
Olağanüstü görev bilinci ve asaletiyle uyumlu olarak, Hektor genellikle sosyal sınıflarına bakılmaksızın tebaasına derin bir şefkat duyan biri olarak tasvir edilir. Hektor da dahil olmak üzere Truva Savaşı'na katılan birçok kahraman, dikkat çekici zırhlara ve silahlara sahipti. Hektor'un, sonunda Büyük Aias'ın eline geçecek olan gümüş kakmalı bir kılıcı vardı ve Aias bunu kendi canına kıymak için kullandı. Hektor'un öne çıkan özelliği bronz zırhı, özellikle de parlayan miğferiydi. Apollo'nun hediyesi olan miğfer, en belirgin donanımlarından biri haline geldi. Hektor, ışıltılı parlaklığı nedeniyle sık sık, parıldayan miğferli Hektor olarak anılırdı. Miğfer ışıl ışıl parlarken, aynı zamanda korku da uyandırıyordu. Örneğin, Hektor, oğlu Astyanax'a veda etmek için miğferini çıkardığında, çocuk, göz kamaştırıcı miğferi görünce korkuya kapılmıştı. Truva Savaşı'yla devam edelim. Truva Savaşı'nın destansı öyküsü, Hektor'un kardeşi Paris'in, dünyanın en güzel ölümlü kadını olan Spartalı Helen'i evinden ve ailesinden kaçırıp Truva'ya getirmesiyle başladı. Helen'in kocası, Sparta kralı Menelaos, anlaşılabilir bir şekilde çok üzüldü ve Helen'in geri dönmesini talep eden bir elçi gönderdi. Ancak Paris bu isteği reddetti. Bunun üzerine Menelaos ve kardeşi Miken kralı Agamemnon, Yunan müttefiklerini çağırdı ve Helen'i geri almak için 1000'den fazla gemiyle yola çıktılar. Aslında Hektor, Paris'in Helen'i kaçırmasını onaylamadı. İşgalci Yunan ordusuna duyduğu sempatiye rağmen, görev bilinciyle, yaklaşan Yunan güçlerinden şehrini, ailesini ve yanlış yola sapmış kardeşini korumak için silaha sarılmaktan çekinmedi. Truva'nın en büyük savaşçısı olan Hektor, Truva ordularının lideri ve baş askeri stratejisti oldu. Cesareti ve asaletiyle tanınan Hektor, birliklerini cepheden yöneterek adamlarını korkusuzca savaşa yönlendirdi. Hektor, Truva topraklarına ayak basan ilk Yunan işgalci olan Protesilas'u teke tek dövüşte öldürdü. Yunanlılar, Truva topraklarına ilk ayak basan kişinin öleceğini söyleyen bir kehanetten haberdardı. Bu bilgi, Protesilaos, Aias ve Odysseus'un kıyıya yaklaşırken tereddüt etmelerine neden oldu. Ancak kurnaz Odysseus, kalkanını yere atıp üzerine atlayarak Protesilas'u kandırdı ve sonunda Protesilaos'un Hektor'un elinden ölümünü hızlandırdı. Hektor'un cesur liderliğine rağmen Truvalılar, istilacı Yunanlıların Truva sahilinde bir karargah ve destek noktası kurmasını engelleyemediler. Bu durum, Hektor ve ordusunu güvenlik için şehrin aşılmaz surlarının arkasına çekilmek zorunda bıraktı. Truva Savaşı, birçok çatışmaya sahne olsa da, sürdüğü 9 yıldan fazla zaman boyunca nispeten durgun ve yorucu bir savaştı. Hem Yunanlılar hem de Truvalılar, savaşta ilerleme kaydedilememesinden bıkmışlardı. Buna karşılık, Helen'in kocası Menelaos, anlaşmazlığı kesin olarak çözmek için Paris'i açıkça düelloya davet etti. Menelaos galip gelirse, Yunanlılar Helen'i geri alıp gideceklerdi. Ancak Paris kazanırsa, Yunanlılar Helen'i kurtarmaktan vazgeçip evlerine döneceklerdi. Paris, Menelaos'un meydan okumasını kabul etmedi ve Truva surlarının ardında, kardeşinin ordusunun arkasına saklanmayı tercih etti. Hektor, Paris'in meydan okumayı reddettiğini öğrendiğinde, öfkelendi. İlyada'nın 3. kitabında Hektor, kardeşi Paris'i korkaklığı nedeniyle eleştirir. Kişisel arzularından çok, görevini ve onurunu öncelleyen Hektor, Paris'in hem kendisi hem de şehir için yarattığı kargaşayla ilgili, yaklaşık 9 yıldır içinde birikenleri dile getirir. Paris'i kötü bir kadın avcısı olarak eleştirir ve savaşmayı reddetmesinin yalnızca korkaklığını yansıtmakla kalmayıp, aynı zamanda savaşta hayatını feda eden cesur Truva savaşçılarının da onurunu çiğnediğini savunur. Hektor'un sert sözleri, Paris'i Menelaos'un meydan okumasını kabul etmeye zorlar. Beklendiği gibi, daha deneyimli bir dövüşçü olan Menelaos, Paris'e karşı düelloda hızla üstünlük kurmaya başlar. Ancak Sparta kralı tam öldürücü darbeyi indirmek üzereyken, Paris, Afrodit'in yardımıyla kaçmayı başarır ve Afrodit onu güvenli bir şekilde Truva surlarının arkasına götürür.
Paris'in kaçışının ardından çıkan kargaşada, bir Truvalı okçu, Menelaus'un omzuna isabet eden bir ok atar. Menelaus yaralanır ve Yunanlılar ile Truvalılar arasında topyekün bir savaş başlar. Tüm bu olay, Truvalıları son derece olumsuz bir duruma sokar. Kardeşi Helenus'un tavsiyesine uyan Hektor, kardeşinin başarısızlığını telafi etmek için, Yunanlıların en büyük kahramanlarından birini düelloya davet ederek savaşı sonlandırmaya karar verir. Yunanlılar Hektor'un teklifini kabul eder ve en iyi 9 savaşçısı, Truva'nın en büyük kahramanıyla kimin karşılaşacağını belirlemek için kura çeker. Büyük Aias, Hektor'la düello yapma hakkını kazanır. İki cesur ve yetenekli savaşçı, her biri eşit güç ve beceri sergileyerek uzun ve yoğun bir mücadeleye girişir. Sonunda, güneş batmaya başlarken iki haberci araya girer ve savaşı sonlandırır. Zorlu düellolarına saygı göstergesi olarak Hektor ve Büyük Aias, birbirlerine hediye vermeyi kabul ederler. Hektor, Aias'ın sonunda kendi canına kıymak için kullanacağı gümüş kakmalı kılıcını sunarken, Aias da kemerini Hektor'a verir. Bu kemeri daha sonra Akilleus, Hektor'un cesedini arabasına bağlayıp Truva surları etrafında sürüklerken kullanacaktır. Düelloyu takip eden günlerde Hektor, Yunan kamplarına saldırmak için kolladığı bir fırsat yakaladı. Yunanlıların en büyük savaşçısı olan Akilleus, savaştan çekilmişti. Bu, Hektor ve Truvalılar için büyük bir şanstı. Akilleus'un bu kararı almasının sebebi, savaş ganimeti olarak kendisine aldığı Briseis adlı esir kadına, Kral Agamemnon tarafından el konulmasıydı. Briseis, Yunanlıların savaş sırasında elde ettiği tüm hazineler ve esirler arasında en büyük ödül ve statü sembolü haline gelmişti. Agamemnon ve Akilleus arasındaki bu tartışma, savaşı kazanma amacından ziyade ikisi için gurur ve onur mücadelesine dönüştü. Akilleus'un yokluğunda, Hektor'un kuvvetleri savaş alanına hakim olmaya başladı. Tam o anda Büyük Ajax, bir kaya parçası fırlattı ve Hektor'u bayıltarak geri püskürtmeyi başardı. Ajax tam Hektor'u öldürmek üzereyken, Apollon araya girerek Truvalı kahramanı kurtardı ve Truva'ya geri götürdü. Ajax'ın saldırısından hızla kurtulan Hektor, Truvalıları harekete geçirerek Yunan savunmasını başarıyla aştı ve gemilerini ateşe verdi. İnatla savaşmayı reddeden Akilleus, Truvalıları Yunan topraklarından püskürtmek isteyen yakın arkadaşı Patraklus'un, kendisine ait ünlü zırhını giymesine ve Mirmidon birliğine liderlik etmesine izin verdi. Akilleus'a ait zırhı kuşanarak kılık değiştiren Patraklus, Truvalıları geri püskürtmeyi başardı. Truvalıların geri çekilmesinden cesaret alan Patraklus, Akilleus'un, "Ne olursa olsun kampta kal" şeklindeki emrine karşı gelerek, açık alanda onlarla savaşmak için ilerledi. Patraklus'un kılık değiştirmesi çoğu Truvalıya korku salsa da, cesur Hektor etkilenmedi ve onunla birebir düello için harekete geçti. Deneyimli bir savaşçı olmasına rağmen Patraklus, Hektor'un savaş becerilerine karşı etkisiz kaldı ve Truvalı büyük kahraman Hektor, Patroklus'u öldürerek zafer kazandı. Hektor, rakibinin Akilleus olduğundan şüpheliydi ve savaş ganimeti olarak Patroklus'un zırhını çıkarıp aldığında şüpheleri doğrulandı. Yunanlılar, Büyük Aias ve Menelaus'un yardımıyla Patroklus'un cesedini Hektor'dan geri almayı başardılar. Truva'ya çekilen Hektor, gücünü daha da artıracağı inancıyla Akilleus'un zırhını giydi. Ancak Zeus, bu davranışı aptalca bir hareket olarak gördü. Çünkü onun kaderi çoktan yazılmıştı. Akilleus, yakın arkadaşı ve dostu Patroklus'un ölümünü öğrenince çok üzüldü. Üzüntüsü kısa sürede dayanılmaz bir öfkeye ve intikam arzusuna dönüştü. Agamemnon'la daha önce yaşadığı kavgayı bir kenara bırakarak, annesi Teytis'in verdiği, demirci tanrı Hephaistos tarafından hazırlanmış, yeni bir ilahi zırhla savaşa geri döndü. Akilleus, öfkeyle savaş alanına hücum ederek sayısız Truvalı'yı acımasızca katletti. Bu şiddetli saldırı, Truvalıları Truva surlarının arkasına çekilmeye zorladı. Ancak, şehrini, halkını ve ailesini koruma konusunda güçlü duygularla hareket eden asil Truva savaşçısı Hektor, geri çekilmemeyi tercih etti. Hektor,
Anne babasının ve karısı Andromake'nin oğullarını düşünmesi ve Truva surlarının arkasında güvende kalması için yalvarmalarına rağmen, Andromake'yi teselli etti ve Akilleus'la yüz yüze geldi. Hektor ölümden korkmuyordu. Aksine, ailesinin ve halkının başına kötü şeyler gelmemesi için bunu yapıyordu. Hektor, cesurca Akilleus'a karşı koymayı seçtiyse de, ona doğru hücum ettiğinde cesaretini kaybetti ve kaçmaya başladı. Akilleus Hektor'u takip etti ve onu Truva surlarının etrafında 3 tur kovaladı. Sonunda Athena, Hektor'a bir oyun oynayarak Hektor'un kardeşi Deiphobus kılığına girdi. Ve Hektor'a yanında savaşacağını söyledi. Kardeşi yanında savaşacağı için cesaretlenen Hektor, koşmayı bıraktı. Truva Savaşı'nın en büyük iki savaşçısı karşı karşıya gelmek üzereyken, Hektor Akilleus'tan, kaybedenin onurlu bir şekilde defnedileceğine dair yemin etmesini istedi. Hala öfke içinde olan Akilleus, böyle bir duygusallığın savaş meydanında yeri olmadığını söyleyerek bu teklifi reddetti. İki güçlü savaşçı arasındaki mücadele hızlı ve ölümcül oldu. İlk harekete geçen Akilleus'tu. Mızrağını Hektor'a fırlattı. Ancak ıskaladı. Ardından Hektor mızrağını fırlattı ve Akilleus mızrağı kalkanıyla ustaca savuşturdu. Tam o anda Athena, Deiphobus kılığından çıkarak kendi haline döndü ve Akilleus'un mızrağını ona geri verdi. O anda Hektor, kaderin ona oynadığı oyunu fark etti. Tanrılar tarafından aldatılmış, tek başına kalmıştı ve kendini savunamıyordu. Akilleus ileri atıldı ve mızrağıyla Hektor'u yaraladı. Ağır yaralanan Hektor, Akilleus'a, öldüğünde cenazesini ailesine teslim etmesi için yalvardı. Ancak Akilleus yine reddetti. Hektor'un ölümü, Akilleus'un öfkesini ve içindeki intikam arzusunu dindirmedi. Akilleus, Hektor'un zırhını çıkardı ve ardından Aias'ın kemerini kullanarak Hektor'un cesedini arabasına bağladı. Onu Truva surlarının etrafında sürüklemeye başladı. Öfkesine yenik düşen Akilleus, surların etrafında 3 tur sürükledikten sonra cesedi bıraktı. Ardından geçen 12 gün boyunca Hektor'un cesedine kötü davranmaya devam etti. Ancak tüm çabalarına rağmen, Apollon'un müdahalesi sayesinde Hektor'un cesedi zarar görmedi. 12. gece, Hektor'un babası Priam, oğlunun cenazesini vermesi için Akilleus'la pazarlık yapmak üzere, Hermes'in de yardımıyla gizlice Yunan kampına girdi. Aradan geçen 12 günden sonra, Akilleus'un öfkesi dinmeye başladı. Tanrılar, ölülere saygısızlık etmeye devam ederse sonuçlarına katlanacağı konusunda onu uyardılar. Tanrıların uyarılarını dikkate alan ve ona kendi babasını hatırlatan Priam'ın sözlerinden etkilenen Akilleus, Hektor'un naaşını iade etmeyi kabul etti. Hektor'un naaşı Truva'ya getirildikten sonra, Hektor ve ölen diğer cesur Truvalı ve Yunan askerlerin cenaze törenlerinin yapılabilmesi için Truvalılarla Yunanlılar arasında 12 günlük bir ateşkese varıldı. Truvalılar, en büyük ve en asil kahramanlarının ölümlerini, onlar adına düzenledikleri oyunlar ve ziyafetler içeren görkemli bir cenaze töreniyle andılar. Hektor'un ölümü, Truva Savaşı'nda önemli bir dönüm noktası oldu. Truvalı Hektor tartışmasız Truva Savaşı'nın en onurlu, asil ve özverili kahramanıydı. Kardeşi Paris'in bencil hareketleri yüzünden zor duruma düşmesine rağmen, şehrini savaşta cesurca yönetti. Yaptıklarına rağmen, kardeşinden nefret etmedi ve güzelliğinin savaşı başlattığı söylenen Helen'i de suçlamadı. Paris, Odysseus ve Akilleus gibi bencil ve kibirli kahramanların aksine, ailesine olan derin sevgisi, değer verdiği halkı ve şehri koruma konusundaki arzusu onu en büyük kahramanlardan biri yaptı. Hektor'un ölümü, Truva'nın yıkılışının habercisiydi. Ama o, zafer peşinde koşan bir kahraman değil, onurunu kaybetmemek için savaşan bir insandı. Ve belki de bu yüzden, tarih onu Truva'nın kalkanı olarak hatırlıyor. Gerçek kahramanlığın yalnızca savaşta değil, sevdiklerini koruma azminde saklı olduğu gerçeğinin altını çizerek videoyu bitiriyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, esen kalın.